Komane abang laso han cho abang do ma ho? Nanglitum kecho nangning chepangsam thek ma? Jongsi nangning chepangsam thek pute nang order non. Labangso arong lapen labangso athe dopikji. Neli bari along jo, apathelo jo. Hipi kumbong. Dei, lasi labangso hipi kumbong mane kechoji ning hang pu tangte neli along nang order non dei. Neli bari along theso, theso keho abang le dei. Hipi kumbong dopik. Lapen abagan thepik jo neli. Penang an teplong alongsi ke-e do. Ke-e pon dei. Athe non ke Karbi atum ta kaprek kaprek ahan kecho ning hang abang do mati dei. Labangso ahan ke angton along najok me dei. Ajo. Nanglitum kecho ning hang atum ke o chori ong pu tahai lo dei. Lasi labangso hipi kumbong ke kangmoi along ta dunlo, kebhaji ta dunlo, lapen kosonlo, menthu pen kepaso ta dunlo. Dopik neli nanglitum bisas detji, neli kadokave paklang ponpo dei. Ya dei, ladak henlo neli ke-e bari lo. Teplong alongsi neli pateplong dolo jo ke-e dopik. Nang panglen pithon thama. Ta panglen ong dei monit atum adang bihek pu nang matha thukok tahai lo dei. Jo. Pu an dei. Jo. Nang ta lang lo. Apar ke dak hedi. Jo. La hem kevi atum koson niyom tong anat teplong kethe nang pangrai pi phun ni. Jo. Monit atum si ekdom kosonlo. Teplong aphan mate monit atum si kangtang munak po jo. Jo. Pirthe lo dei. Lapen ison dei. Pamo ke hipi kumbong pamo dei, non abang ke hipi keme lo dei. Hipi keme abang paklang ponpo neli, hipi keme ta elo. Athe do ne ave ne tame ne ating rian pale lang dei. Abang hipi keme lo dei ya. Ya. Hipi keme ta pathelo. Lapen hem asor ke sila le pi yo thengthe ta or elo. Lapen ison ke la ingki-an, ingki-an ta nangtum isi athe pen ajoksi arong vangpo, di amu pen ajoksi arong vangpo, lasi non abang ke arong detlo. Anke arong vang-etlo lake, di, arong vang-etlo apotsi labangso arong vangdet pen kopisi itum ale kelong ma. Labangso arong vangdet pen itum ale kopisi long ma pong de, itum ingki pangreng long de, itum labangso ingki an, a-an lo, itum ingki kapangreng pen kopisi ale kelong ma, itum chini dam me de. La neli phi kedo labangso arong ingki-an ke, itum ale dopik, enak ne, itum ingki pangreng lo tangte labangso ingki-an pen ajok itum cholong de. Itum arvo chono tema bonta itum ingki pangreng lote ki itum ingki ok ke itum aso kave itum a-ok lo. Pi apot pulote, ta isi ahom ta itum kenangsai lapen a-ok ta itum nangsai de. A-ok ta itum akekom nailo 300 pen akekom ke avelo ilin along ador lapen 300 mate 300 de. La 300 pen kekom avelo. Apotsi lata phak ok le, phak ok lo pule itum matha damlo nang, labangso ingki-an arong ta itum e nangji, lapen itum klem nangji, ingki ta pangreng lo tangte itum ale dopik, a-ok chot kali, ahom si ador nangkedo thule. Nangli jongsi lin pho throk bak ba lin kep bak longlok tangte la nangli ingki-an kepangreng ke lahelo ale ke-ong nailo. Di ingki-an ke-e pen ingki kepangreng ale ke. Lasi pini nanglitum pen video ke la ansi labangso ingki-an alamthe ke chethan pon chot nang, kaprek le itum ako chethan pon thu nang de. Non abang ke thengpi arong de. Kopi thengpi arong lo pulote lake, nanglitum chini ma? Labangso thengpi arong pilo abang de rohor arong de. Labangso rohor pen same itum langdamlo nang, labangso rohor ke itum lata isi ale lo. Beri aphan ta kove arong bihek krai ahut ke idun adak dak elo tangte lata isi aho orlo. Bagan ajo le thengpi arong ke-e ason athak si labangso rohor tame itum elo tangte chura cholongpo, veni cholongji erong along, batai hini indi ningkan isek long lik longji. Bonta ningkan isek angbong kelik long lake nangli neli problem lo. Labangso erong vet alongsi neli lin pho arohor amu longlo. Tangte rong kep elo te nangli lin ko-ansi long la. Dei, lapen lin ko-ansi nangli kelongpo. Dei, lasi neli la erong vetsi lin pho, dei, 5 kg. Lin pho an longlo. Vo-ok pen chotun melo. Angse le tun ta melo. Dei, ke-up le nangli choji ta melo. Lake nangli bojar ahormu kalilo, hithi ahormu kalilo. Local lo, dei, methang kacho-e kasonse ahormu lo lasi. Cho-e nangji ili, choklem nangji labangso itum kachonam jokplotji ason la ta dei. Rohor neli athe sitame paklang ponpo dei. Athe sitame paklang ponpo. Athe sitame paklang ponpo dei. Neli kelik lang la jo. Lahelo ho, athe ke dei. Rohor. Mate thekek dei. Dei. Isi thekek pu ta do, rohor pu ta do. Labang ke rohor abang lo. Thekek abang ke kephik dak abang lo. Athe ahan tun ta sap o kephik tir do. Lapen la rohor abang ke nangli kephik tir ta avelo. Nangli chome, nanglitum jongsi kecho ning hang pongte achili ke neli long do. Dei, neli bari along ke-e penang an e lo sitame talom ke-e tangpo an ke chinghon achor tak lap lo bon jo. Neli patumi de ke-e po lan ke sitame non ako edun thu voiphitpo. Lasi rohor alamthe ta la-an le chethanpo chonang dei. Lapen isi ke lalo, Rupharkong dei. Rupharkong e-et lo jo, arong vangthulo. Labangso Rupharkong ke itum neli video kelang atum an ke theklongpo dei. Neli Rupharkong kephur he. Mane abang ke, wah, dopik pu, pu atum adolo. Lapen mesen lo, kaselet le pulo pu atum adolo. Tame neli kaselet le pu kali. Sitame hedi. Bari along ke eson sonni bak dolo abang de chelang memuchot. Lapen alon do muchot. Non ta arong vang pen ma hedi. Nening arongpiklo. Athe pi apot pongte, jo. Kecho apor ahut kechodun longlepo. Non e-et lo mati dei. Non malo ketur long ne ke. Lasi nanglitum ta e apor lo pusi Rupharkong ke edap ong me-ong lo. Nanglitum apor pen te cholongpo. Lapen apor lo te chotuk longpo. Lasi Rupharkong alam ta la-an le chethanpo chonang dei. Athe Rupharkong ako eji abang te achili ne apelo arong nang-en dei dak. Tebok terai atum ta nang-en ta me he dei. Akhelo atum ke lake vang un-edetpo. Tame tebok terai la dei don rap atum, rong berong tha atum ke mane bang chom kep, mane bang chom pho ke iya ning hang do tahai mati dei. Bari along ba rit along tame ke iya ning hang do tahai lo si. Vang tame Rupharkong arong abang ke nangli chom kep ingkoi thomkep ke minta nangne ne long dolo dei. Lasi ke-e atum tame chethan chethan ahu.